kijuk juga. Hei, kijuk lo udah dia. Jadi dah, matu ya kat dia mana. Nah udah comel ndak bini orang lo dia lah. Udah panik mengijuk ke dia bini orang. Tidak, kalau tidak boleh kuyo. Kau tiap tibu mengasuh anak je nampak dengan sana. Rasa posyandu malam kini. Ulah celo obat celo tak tunggu di simpang digo. Ulah kijo mani jo tak kijo jatuh beranak limo. Adik kijo nyodet neri kijo nyodet. Adik tanam buado. Kijo yoyo baru. Ulah kijo mani jo sengalang lo nyok kijo juo amanda. Dua-duanya inyo lana katuju rai kana muinyo dio ambo ala di kijo nyo den ala di rapi nyo den ade entoni nyo do dena ini o cinto na suci baru batanyo ai bake uni nana di tengah dua-duanya lai uni ndak balaki de masana lai manjando lakan dua mai tak babin di pulau kolai namu di jo inyo rancak menduga juo Bagaimana orang laba jojoan gak aku awak semalam kode inna tolong lepian dek kami bana urangan iko ayuran ulah celo obat celo tak tunggu di simpang tigo dan udah coba tijo coba tigo bo 3-2 nyoden ala di kijo nyoden ada minta anak muado ande la kijo juo sayang nyoba tigo lah mereka teman sama saja pemandangan nyo dari madena ina kadamam semua kami kati goyo ala di kijo nyoden ala di gabi nyoden ade entoni ado inyo baki jo luo sayang pado payau di mereka merancang sama saja bau sedang mencari ni awak damam raya di asal damarando ala di kijo ala di gabi ade entona anu ada de adi baki jo luo baru anak udah lalu rancang tangan pulang lama nangi dan de aro inyo ala bini urang ala di kijo ala di gabi nyoden ade entoni iodo de adi baki jo luo sayang Bang Ronald duduk amal lepo bato beraya